A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Za'gengh mbuo mienh muoz-doic yiem naaiv norm deic-bung oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx aengx duqv gapv zunv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Ih hnoi se longc hnyouv haic bun mbuo duqv hoqc hiuv taux Tin-Hungh nyei waac, bun mbuo haih dorh daaih longc yiem mbuo nyei ziangh maengc oc. Naaiv caamx nyei ziangh hoc mbuo oix gorngv nyei se gorngv taux Yesu njaaux nyei waac caux ninh gorngv nyei waac-beiv maaih haaix nyungc dongh bun mbuo haih dorh daaih longc yiem mbuo nyei ziangh maengc oc. Ih hnoi nyei hoc-dauh oix gorngv taux haaix nyungc haih zoux bun mienh maaih uix. Weic naaiv yiem Maako Sou da'7 zaang 14 mingh taux 23 yiemc oc. Maako Sou da'7 zaang 14 yiemc mingh taux 23 yiemc. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou oix koi daaih lomh nzoih caux jienv doqc yaac duqv nyei oc. Mv baac se gorngv haaix dauh maiv mbienc, maiv maaih Ging-Sou nor, yaac mv benx haaix nyungc oc, mienh muoz-doic aac. Koi mbuo nyei hnyouv oc, muangx Ging-Sou nyei waac, bun Singx Lingh ganh zoux gong yiem mbuo nyei ziangh maengc. Maako Sou da'7 zaang 14 mingh taux 23 yiemc. Yesu aengx heuc zuangx mienh daaih gapv zunv mbuox ninh mbuo, Meih mbuo yietc zungv zuangx mienh oc, oix zuqc mengh baeqc. Maiv maaih haaix nyungc nyanc bieqc nzuih nyei ga'naaiv haih bun mienh maaih uix. Kungx yiem mienh nyei hnyouv hnamv cuotv daaih nyei haih bun mienh maaih uix hnangv. Haaix dauh maaih normh oix zuqc baeng normh muangx longx oc. Yesu leih zuangx mienh bieqc biauv wuov zanc, ninh nyei sai-gorx tov ninh porv mengh naaiv joux waac-beiv beiv haaix nyungc. Yesu mbuox ninh mbuo, Meih mbuo za'gengh hnangv ninh mbuo nor maiv bieqc hnyouv fai? Meih mbuo maiv hiuv fai? Maiv maaih haaix nyungc nyanc bieqc nzuih nyei ga'naaiv haih bun mienh maaih uix. Nyanc nyei ga'naaiv maiv zeiz bieqc hnyouv, kungx bieqc ga'sie mbuoqc hnangv, ziouc bungx cuotv mi'aqv. Yesu hnangv naaiv nor gorngv ninh bun cing nyungc-nyungc nyanc nyei ga'naaiv maiv maaih uix. Yesu aengx gorngv, Se yiem mienh nyei hnyouv hnamv cuotv nyei jauv bun mienh maaih uix. Weic zuqc mienh yiem hnyouv gu'nyuoz hnamv cuotv waaic sic, hienx sieqv hienx dorn, zoux zaqc daix mienh, hienx auv hienx nqox, mauv ga'naaiv, zoux waaic sic, nduov mienh, zoux maiv luonx horngc, mueic jieqv, gorngv waac-huv, ceng-hlo, maiv gunv zinh hoz. Naaiv deix yietc zungv waaic sic se yiem mienh nyei hnyouv hnamv cuotv daaih bun mienh maaih uix. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo hlang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau, zeix baamh gen lungh ndiev yaac zeix maanc muotc nyei Ziouv, dongh zeix mbuo nyei ziangh maengc, hnamv haic yie mbuo dauh Ziouv, hnamv haic yie mbuo dauh Tin-Hungh. Ih hnoi tov meih oc korv-lienh yie mbuo, bun yie mbuo haih mengh baeqc meih fiev nyei waac, meih njaaux nyei waac yiem naaiv Maako Sou. Yesu njaaux nyei waac-beiv hnangv haaix nor bun yie mbuo haih mengh baeqc liuz dorh daaih longc yiem yie mbuo ziangh maengc. Tov Ziouv Singx Lingh tengx porv mengh bun yie mbuo bieqc hnyouv yiem jienv naaiv yiemc Ging-Sou. Tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh gorngv nyei mienh haih mengh baeqc, yaac haih gorngv daaih ei Ging-Sou nyei waac, ei Tin-Hungh nyei waac bun ceix mbuo nyei lingh wuonh. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Yesu gorngv nyei naaiv norm waac-beiv, dongh Yesu oix nuqv jienv gorngv taux haaix nyungc haih zoux bun mienh maaih uix. Weic zuqc Faa^li^si Mienh hnamv nyei jauv, ninh mbuo bieqc hnyouv nyei jauv, se maiv zeiz hnangv Tin-Hungh njaaux nyei waac. Oix bun mbuo nzuonx gorn diqv dien weic bun mbuo haih hiuv duqv gorngv weic haaix diuc Ziouv Yesu gorngv naaiv norm waac-beiv, weic haaix diuc Yesu longc naaiv norm waac-beiv njaaux. Se gorngv mbuo hiuv duqv ninh nyei gorn-baengx, mbuo ziouc hiuv duqv Yesu longc naaiv norm waac-beiv se weic nuqv jienv oix njaaux taux haaix nyungc. Yiem Maako Sou da'7 zaang da'1 yiemc jiez gorn ninh hnangv naaiv gorngv, Maaih deix Faa^li^si Mienh caux njaaux leiz nyei fin-saeng yiem Ye^lu^saa^lem Zingh daaih gapv zunv Yesu wuov. Ninh mbuo buatc maaih deix Yesu nyei sai-gorx nyanc hnaangx nyei ziangh hoc, maiv ei Faa^li^si Mienh nyei leiz-nyeic nzaaux buoz ndaangc ziouc maaih uix. Faa^li^si Mienh caux yietc zungv Yiutai Mienh ei ninh mbuo nyei ong-taaix nyei eix-douh zoux, maiv ei leiz-nyeic nzaaux buoz, ninh mbuo zungv maiv nyanc hnaangx. Mingh hei nzuonx daaih, se gorngv maiv ei leiz-nyeic nzaaux buoz ndaangc, ninh mbuo maiv nyanc hnaangx. Aengx maaih camv nyungc leiz ninh mbuo oix zuqc gan, oix zuqc ei leiz-nyeic nzaaux cingx daaih nyanc hnaangx. Naaiv se ninh nyei gorn-ndoqv, naaiv se ninh nyei gorn-baengx, dongh Yesu zorqv naaiv norm waac-beiv njaaux haaix nyungc bun mbuo mienh maaih uix. Weic zuqc Faa^li^si Mienh caux njaaux leiz nyei fin-saeng, ninh mbuo zoux ninh mbuo bieqc hnyouv nyei jauv caux ninh mbuo njaaux baeqc fingx nyei jauv, ninh mbuo hnamv nyei jauv se mv zeiz dongh Ziouv Yesu njaaux nyei. Ninh mbuo funx gorngv maiv nzaaux buoz ei jienv loz-hnoi nyei leiz wuov se bun mienh maaih uix. Ninh mbuo hnamv ei loz-hnoi nyei leiz zoux jienv daaih nyei jauv, se gorngv haaix dauh mv zoux ei hnangv naaic, maiv duqv nzaaux buoz, maiv duqv hnangv naaiv ei jienv leiz-nyeic nzaaux yietc kang yietc kang nyei nor, wuov dauh mienh se maaih uix, maiv cing-nzengc, benx zuiz-mienh, maiv haih caux zuangx mienh. Weic naaiv mv baac se gorngv mbuo nuqv jienv, mbuo doqc jienv mingh maiv yiemc Ging-Sou, Yesu buatc deix Faa^li^si Mienh zoux nyei se ninh mbuo hnamv taux beih zaangc nyei jauv gauh camv. Ninh mbuo hnamv nyei jauv, ninh mbuo hnamv daaih beih zaangc nyei jauv zoux bun mbuo mienh maaih uix. Mv baac Yesu njaaux nyei se mv zeiz gorngv taux beih zaangc nyei jauv. Yesu njaaux nyei mv zeiz gorngv taux dongh mbuo nzaaux buoz fai maiv nzaaux buoz bun mienh maaih uix. Mv baac dongh bun mienh maaih uix nyei jauv se longc jienv yiem mienh nyei hnyouv gu'nyuoz cuotv daaih nyei jauv. Naaiv se benx ninh nyei gorn-ndoqv, ninh nyei waac-beiv dongh Yesu oix njaaux Faa^li^si Mienh. Mv daan njaaux Faa^li^si, mv baac bun zuangx mienh, I^saa^laa^en Mienh hiuv duqv mengh baeqc. Mv daan I^saa^laa^en Mienh hnangv, bun mbuo Iu-Mienh, maiv gunv yiem haaix norm guoqv, haih mengh baeqc gorngv haaix nyungc haih zoux bun mbuo mienh maaih uix, se dongh yiem mbuo baamh mienh nyei hnyouv hnamv cuotv nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv Yesu cingx daaih gorngv hemx naaiv deix Faa^li^si Mienh. Ninh gorngv, Naaiv deix mienh longc nzuih taaih yie, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv leih duqv yie go haic. Ninh mbuo zaangc yie se maiv lamh longc. Ninh mbuo zorqv mienh ganh liouc daaih nyei leiz dorngx yie nyei leiz njaaux. Naaiv se Faa^li^si Mienh njaaux leiz nyei fin-saeng zoux nyei jauv. Yesu nuqv jienv hemx ninh mbuo, nqemh ninh mbuo, hatc ninh mbuo, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo hnamv nyei jauv caux ninh mbuo zoux nyei naaic se bun ninh mbuo leih go Tin-Hungh. Mv zeiz Tin-Hungh nyei leiz-nyeic, maiv zeiz Tin-Hungh nyei leiz-latc, dongh ninh mbuo zoux, dongh ninh mbuo funx gorngv benx longc jienv haic nyei jauv, dongh ninh mbuo funx gorngv bun ninh mbuo haih cing-nzengc, se gorngv ninh mbuo nzaaux buoz ndaangc nyanc hnaangx. Mv baac Yesu gorngv, naaiv se beih zaangc nyei jauv, maiv haih tengx lingh wuonh, maiv haih njoux duqv lingh wuonh, maiv haih bun hnyouv cing-nzengc. Weic zuqc naaiv deix Faa^li^si Mienh ninh mbuo taaih Tin-Hungh, ninh mbuo zoux ei jienv leiz-nyeic baamh gen nyei leiz, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv hnangv nor leih go Tin-Hungh. Maiv gunv ninh mbuo nzaaux buoz mbu'ziex nzunc, nzaaux ei jienv leiz zoux ndongc nduov haaix horpc, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv se buangv nzengc zuiz, weic zuqc mv duqv nzaaux hnyouv. Kungx nzaaux buoz maiv haih njoux ninh mbuo. Weic naaiv Yesu cingx daaih nuqv jienv njaaux liuz, Yesu cingx daaih jiez gorn gorngv yiem 14 naaiv yiemc, mbuo nzuonx daaih yiem a'jang mbuo doqc liuz naaiv yiemc Ging-Sou, yiem 14 wuov yiemc, Yesu aengx heuc zuangx mienh daaih gapv zunv. Weic zuqc Yesu hiuv duqv gorngv naaiv deix zuangx mienh mingh muangx Faa^li^si njaaux leiz nyei fin-saeng njaaux nyei jauv, sienx nyei jauv, gorngv nyei waac, bun baeqc fingx bieqc hnyouv dorngc taux haaix nyungc haih zoux bun mienh maaih uix nyei jauv. Weic naaiv Ziouv Yesu cingx daaih heuc zuangx mienh, yiem 14 Yesu aengx heuc zuangx mienh daaih zunv ziouc mbuox ninh mbuo, weic zuqc ndaangc naaiv Faa^li^si Mienh njaaux nyei jauv zoux bun zuangx mienh bieqc hnyouv dorngc naaiv deix jauv. Zoux bun mienh bieqc hnyouv dorngc se gorngv ninh mbuo ei jienv Yiutai Mienh nzaaux buoz, ninh mbuo nyei maengc ziouc cing-nzengc, ninh mbuo ziouc maiv uix aqv, zuqc benx cing-nzengc nyei mienh. Naaiv se ninh mbuo bieqc hnyouv. Ndau wuov Faa^li^si Mienh njaaux yaac hnangv naaiv. Ninh mbuo hnamv nyei, njaaux nyei caux gorngv nyei beih zaangc nyei jauv, ninh mbuo maiv duqv nuqv taux mienh nyei maengc, mienh nyei lingh wuonh, Mienh nyei hnyouv hnangv haaix nor, mv baac Yesu njaaux nyei waac, Yesu hnamv nyei jauv, Yesu oix nyei se mbuo mienh nyei hnyouv. Oix njoux mienh nyei maengc, oix nzaaux mienh nyei maengc, nzaaux mienh nyei hnyouv, goiv yienc mienh nyei maengc yiem hnyouv gu'nyuoz longc jienv jiex. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv fai mbuo gan Tin-Hungh haaix nyungc gauh longc jienv? Mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei ziangh maengc longc jienv haic, gauh longc jienv beih zaangc nyei jauv. Yie hnangv naaiv gorngv mv zeiz gorngv beih zaangc nyei jauv mv longc jienv. Yie hnangv naaiv gorngv bun cing gorngv dongh haih bun mienh duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, dongh haih bun mienh maiv maaih uix, se hnyouv nyei jauv, se yiem mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv. Yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien mangc, mienh cing-nzengc mv zeiz nzaaux buoz ei jienv leiz, fai mv zeiz zoux ei leiz-nyeic. Mienh cing-nzengc fai benx cing-nzengc nyei mienh se mienh oix zuqc nzaaux hnyouv cing-nzengc. Naaiv se ei Ging-Sou, ei Tin-Hungh buatc nyei jauv. Yesu cingx daaih heuc zuangx mienh daaih, Meih mbuo yietc zungv muangx yie oc. Yesu yiem zuangx mienh mbu'ndongx hnangv naaiv gorngv heuc ninh mbuo nzuonx gorngv, Meih mbuo yietc zungv muangx yie oc. Weic haaix diuc? Weic zuqc meih mbuo mingh muangx jaav nyei jauv, muangx maiv horpc nyei jauv, bun mbuo bieqc hnyouv dorngc taux ndo wuov haaix nyungc bun mienh haih maaih uix, liuz bun mbuo haih zoux dorngc ga'laaic duqv hnyouv maiv longc jienv. Yesu cingx daaih heuc zuangx mienh oix zuqc muangx yie oc, yaac oix zuqc mengh baeqc. Muangx liuz oix zuqc mengh baeqc maaih haaix nyungc eix leiz. Muangx liuz oix zuqc bieqc hnyouv ei Yesu gorngv, Yesu njaaux, maiv zeiz bieqc hnyouv ei loz-hnoi Faa^li^si Mienh njaaux nyei jauv, gorngv ninh mbuo haih cing-nzengc se zuqc ei jienv leiz nzaaux buoz benx cing-nzengc nyei mienh. Yesu cingx daaih gorngv, Hnangv naaiv maiv maaih haaix nyungc nyanc bieqc nzuih nyei ga'naaiv haih bun mienh maaih uix. Da'yietv mbuo mangc gaax, zien bun mienh maaih uix nyei se yiem haaix? Yesu gorngv, zien bun mienh maaih uix nyei jauv mv zeiz nyanc nyei ga'naaiv, fai mv zeiz nyanc nyei lai-hnaangx haih bun mienh maaih uix. Mv baac Faa^li^si Mienh hnamv nyei jauv, ninh mbuo funx se gorngv maiv nzaaux buoz nyanc lai-hnaangx, nyanc hnaangx, zoux bun mienh maaih uix. Mv baac Yesu gorngv zien bun mienh maaih uix nyei jauv maiv zeiz nyanc nyei jauv, maiv zeiz nyanc nyei lai-hnaangx. Nyanc nyei ga'naaiv maiv haih bun mienh maaih uix. Yesu mbuox zuangx mienh, nyanc nyei ga'naaiv maiv bun mienh maaih uix. Yesu cingx daaih porv mengh maiv haaix nyungc dongh mbuo nyanc bieqc haih bieqc mbuo nyei hnyouv. Nyanc liuz bieqc ga'sie, bieqc ga'sie liuz bun cuotv mi'aqv, weic yungz sin zaangc nyei jauv, zeiz nyei fai? Mv baac Faa^li^si Mienh hnamv weic oix bun mienh ei jienv leiz, se gorngv maiv zoux ei naaiv maaih uix. Mv baac Yesu mbuox zuangx mienh, maiv maaih nyanc nyei ga'naaiv haih bun mienh maaih uix. Lai-hnaangx se maiv haih bun mienh maaih uix. Mv baac dongh bun mienh maaih uix nyei jauv yiem mienh nyei hnyouv. Yiem 20 mingh taux 23 wuov yiemc, yiem 20 wuov yiemc mingh taux 23, Yesu aengx gorngv, se yiem mienh nyei hnyouv hnamv cuotv nyei jauv bun mienh maaih uix. Hnyouv maiv cing-nzengc zoux bun mienh maaih uix. Haaix norm ziangh hoc haaix zanc mbuo nyei hnyouv maiv cing-nzengc liuz haih zoux bun mbuo maaih uix. Weic zuqc mbuo nyei hnyouv maiv cing-nzengc, mbuo hnamv cuotv nyei jauv mbuo ziouc maiv cing-nzengc. Mbuo maaih nyei hnyouv, baamh mienh nyei hnyouv hnamv nyei se buangv nzengc zuiz nyei jauv. Dongh Aa^ndam Ewaa jiez gorn leih go Tin-Hungh dorngc zuiz daaih, baamh mienh maaih zuiz yiem dauh dauh nyei ziangh maengc. Weic naaiv baamh mienh nyei hnyouv se maaih zuiz. Weic naaiv lungh ndiev mouz laanh mienh, maiv gunv hlo faix domh mienh fu'jueiv, haaix norm guoqv haaix fingx mienh, mouz laanh mienh Ging-Sou gorngv leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Mouz laanh mienh se zuiz-mienh. Lungh ndiev mienh nyei hnyouv se maaih zuiz. Weic naaiv mv zeiz mbuo nyanc bun mbuo maaih zuiz maaih uix, mv baac mbuo nyei hnyouv ganh maaih jienv zuiz, dongh hnamv cuotv gorngv nyei yiem mbuo nyei hnyouv nyei jauv se bun mbuo maaih uix. Weic naaiv Yesu cingx daaih nuqv jienv, longc jienv nyei nuqv jienv taux mbuo nyei hnyouv, mv zeiz beih zaangc nyei jauv. Weic naaiv Yesu gorngv yiem naaiv yiemc Ging-Sou, Cong-Mengh Waac 4 zaang 23 yiemc, Saa^lo^morn duqv fiev naaiv yiemc Ging-Sou ninh gorngv, oix zuqc faix fim goux longx ganh nyei hnyouv, weic zuqc ziangh maengc nyei gorn yiem hnyouv cuotv daaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ziangh maengc nyei gorn yiem hnyouv cuotv daaih. Oix zuqc faix fim goux longx ganh nyei hnyouv. Weic naaiv Yesu yaac nuqv jienv gorngv hnyouv se longc jienv haih bun mienh maaih uix fai haih bun mienh cing-nzengc, se yiem wuov dauh nyei hnyouv hnangv haaix. Se gorngv maaih zuiz nyei hnyouv, cuotv daaih nyei jauv se maaih zuiz. Mv baac se gorngv hnyouv cing-nzengc, goiv hnyouv cing-nzengc, hnyouv cing-nzengc hnangv Ziouv Yesu, cuotv daaih nyei sic, dongh Yesu yiem baamh gen zoux cuotv nyei yietc zungv nyungc-nyungc benx kuv sic, se benx cing-nzengc nyei jauv. Weic zuqc Yesu se cing-nzengc. Yesu maaih nyei hnyouv se cing-nzengc. Weic naaiv hnyouv se longc jienv yietc zungv waaic sic yiem mienh nyei hnyouv cuotv daaih bun mienh maaih uix. Yesu hnangv naaic gorngv, maaih haaix nyungc yiem hnyouv cuotv daaih? Yiem naaiv maaih 13 nyungc, se gorngv mbuo mbaih jienv doqc, mbuo samx mangc oc. Da'yietv, hienx sieqv hienx dorn. Naaiv yiem haaix cuotv? Naaiv yiem hnyouv, bun mienh maaih uix, zoux zaqc, daix mienh, hienx auv hienx nqox, mauv ga'naaiv, zoux waaic sic nduov mienh, zoux maiv luonx horngc, mueic jieqv, gorngv waac-huv ceng-hlo, maiv gunv zinh hoz. Naaiv deix yietc zungv se yiem mienh nyei hnyouv mbeux cuotv daaih. Weic naaiv Yesu buatc mienh nyei hnyouv longc jienv jiex, se oix zuqc duqv Tin-Hungh korv-lienh nzaaux nzengc mbuo nyei hnyouv, cingx daaih haih bun mbuo maaih cing-nzengc fai bun mbuo nyei maengc maiv maaih uix. Faa^li^si buatc sai-gorx mbuo, Yesu nyei sai-gorx maiv nzaaux buoz nyanc hnaangx, ziouc mbuox Yesu, Yesu aac, meih nyei sai-gorx maiv ei jienv loz-hnoi Faa^li^si Mienh nyei leiz nzaaux buoz. Weic naaiv ninh mbuo nyanc hnaangx bun ninh mbuo maaih uix. Faa^li^si hnamv nyei jauv caux Yesu njaaux nyei waac maiv fih hnangv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo hnamv nyei jauv caux Yesu njaaux nyei waac fih hnangv fai? Se gorngv mbuo hnamv nyei jauv caux Yesu njaaux nyei waac maiv fih hnangv, ih hnoi tov Tin-Hungh tengx mbuo goiv mbuo hnamv nyei jauv, dongh mbuo bieqc hnyouv nyei jauv, maiv doix Yesu njaaux nyei waac, zorqv mbuo bieqc hnyouv loz-hnoi daaih nyei jauv zoi guangc mingh. Yie jangx zuqc mbuo Iu-Mienh maaih loz-hnoi nyei leiz camv orqc. Mv daan Yiutai Mienh ninh mbuo maaih ziex nyungc leiz. Ziex nyungc leiz-nyeic longx nyei nzunc baav ninh mbuo hietv hnyouv zoux gau hnangv. Se gorngv maiv zoux nor, zoux bun mienh maaih uix. Ninh mbuo nyei leiz-nyeic, ninh mbuo nyei leiz ndau wuov douh zong nyei jauv, maaih hniev-daauh aav lamh ndongc Ging-Sou nzunc baav dungv gauh hietv hnyouv gauh camv Ging-Sou nyei waac. Mbuo Iu-Mienh yaac maaih ziex nyungc leiz. Yie mienh lunx mienh mv nangc hiuv duqv mbuo mienh nyei ndau wuov leiz ndongc haaix camv. Mv baac yie gorngv yie hnamv daaih, mbuo hiuv duqv dongh ndau hnamv taux mbuo mienh gox mienh wuov baan fai mbuo hiuv mienh nyei leiz nyei jauv nyei mienh wuov deix, mbuo se hnamv mangc gaax mbuo mienh nyei leiz maaih haaix nyungc dongh longx nyei, dongh doix Ging-Sou nyei waac gunv siou jienv. Mv baac se gorngv mbuo mienh nyei leiz maaih haaix nyungc dongh ninh maiv doix Ging-Sou nyei waac, zoux bun mbuo leih go Tin-Hungh, zoux bun mbuo nyei hnyouv maiv cing-nzengc. Se gorngv mbuo zoux ei jienv naaiv norm leiz bun mbuo nyei lingh wuonh ndortv njiec, hnangv naaic nor ei Yesu njaaux nyei waac oix zuqc guangc naaiv nyungc leiz weic zuqc maiv haih bun mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Maiv gunv naaiv nyungc leiz mbuo siou daaih ndongc haaix ndo, ndongc haaix nyei lauh, ndongc haaix doic mienh siou jienv nyei leiz, mv baac se gorngv naaiv nyungc leiz maiv doix Ging-Sou nyei waac, mbuo oix zuqc ginv Ging-Sou nyei waac, maiv zeiz ginv naaiv nyungc leiz. Ziouv Yesu hemx naaiv deix ndau Faa^li^si Mienh, nqemh ninh mbuo hnamv nyei jauv, ninh mbuo zoux nyei hietv hnyouv naaiv deix jauv camv jiex ndaangc. Dongh ninh mbuo horpc zuqc hietv hnyouv nyei se Ging-Sou nyei waac, maiv zeiz naaiv deix leiz-nyeic. Naaiv deix leiz-nyeic longx nyei, mv baac se gorngv naaiv deix leiz-nyeic benx limc ndoh zuqc mienh, fai benx nzuqc ndaauv haih hoic mienh nyei maengc, se benx leiz mv benx. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh oc. Naaiv deix jauv gorngv daaih camv nyei mv baac bun Singx Lingh ganh zoux gong yiem mbuo hnyouv. Yie sienx gorngv Singx Lingh oix mbuox mbuo gorngv haaix nyungc horpc zuqc zoux fai maiv zoux. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx hnangv Yesu gorngv, Yesu njaaux nyei longc jienv se yiem hnyouv cuotv daaih nyei jauv, dongh bun mienh haih maaih uix fai maiv maaih uix. Mv baac Faa^li^si Mienh hnamv nyei jauv se leiz-nyeic nyei jauv. Zoux ei leiz-nyeic se bun mienh maiv maaih uix, maiv zoux ei nyei se maaih uix. Mv baac ninh mbuo maiv hnamv taux hnyouv nyei jauv, maiv hnamv taux lingh wuonh nyei maengc, maiv hnamv taux goiv hnyouv, maiv hnamv taux ndau wuov lingh wuonh nyei jauv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo nyei ziangh maengc ni, maaih haaix nyungc dongh mbuo funx longc jienv? Maaih haaix nyungc mbuo Iu-Mienh sienx Ziouv nyei mienh muoz sienx liuz Tin-Hungh za'buatc mbuo nyei leiz-nyeic fai mbuo nyei loz-hnoi nyei jauv hietv hnyouv camv jiex ndaangc Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Fai bun haaix nyungc dongh gunv zuqc Tin-Hungh nyei waac, laanh zuqc Ging-Sou nyei waac, bun maiv haih bieqc taux mbuo nyei ziangh maengc weic zuqc maaih naaiv nyungc leiz dangv zuqc, oix zuqc zoux ei jienv naaiv nyungc leiz ndaangc. Tov Tin-Hungh tengx mbuo, weic zuqc maaih ziex nyungc mbuo Iu-Mienh nyei leiz se yiem baamh mienh nyei hnyouv hnamv cuotv daaih. Ging-Sou gorngv baamh mienh nyei hnyouv se maaih zuiz. Yietc zungv waaic sic yiem mienh nyei hnyouv hnamv cuotv bun mienh maaih uix. Mbuo Iu-Mienh nyei leiz yaac yiem baamh mienh hnamv cuotv daaih nyei jauv. Se gorngv baamh mienh maaih zuiz hnamv cuotv daaih nyei jauv se maiv haih doix Ging-Sou nyei waac. Maiv gunv benx longx nyei leiz, mv baac nzunc baav longx nyei leiz yaac haih ndau wuov laanh zuqc Ging-Sou nyei waac. Se gorngv naaiv nyungc leiz hnamv cuotv daaih yiem baamh mienh nyei hnyouv hnamv cuotv daaih nyei jauv liuz maiv doix Ging-Sou nyei waac, tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac, liuz samx mangc haaix nyungc horpc ei jienv Ging-Sou nyei waac. Yesu longc naaiv norm waac-beiv njaaux taux haaix nyungc bun mbuo mienh maaih uix. Weic naaiv yiem naaiv yiemc Ging-Sou mbuo duqv buatc taux gorngv haaix nyungc zoux bun mbuo haih maaih uix. Yesu njaaux nyei waac-beiv bun mienh hiuv duqv gorngv mbuo nzaaux hnyouv liuc leiz mbuo nyei hnyouv gauh longc jienv. Liuz aengx maaih norm dorngx longc jienv nyei. Yiem naaiv yiemc Ging-Sou njaaux mbuo hiuv gorngv nyungc-nyungc lai-hnaangx se cing-nzengc mi'aqv. Yesu gorngv nyanc duqv. Se gorngv mbuo nyanc laengz zingh Tin-Hungh, mbuo nyanc nyei lai-hnaangx, mbuo daux gaux laengz zingh Tin-Hungh nzaaux nzengc, ba'tong nyei. Yesu gorngv maiv haih bun mienh maaih uix. Mv baac longc jienv se oix zuqc faix fim mbuo nyei hnyouv gauh longc jienv. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx meih, tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie oc, bun mbuo sienx kaux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo zuqc hiuv duqv gorngv haaix nyungc bun mbuo haih maaih uix, haaix nyungc bun mbuo za'gengh haih leih go Tin-Hungh. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx hnangv cong-mengh waac gorngv, oix zuqc faix fim goux longx mbuo ganh nyei hnyouv. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx ih hnoi mbuo nyei hnyouv yiem haaix? Ih hnoi mbuo nyei hnyouv duqv Tin-Hungh nzaaux nzengc mi'aqv fai? Weic naaiv tov Ziouv Yesu nzaaux nzengc mbuo nyei hnyouv hnoi jiex hnoi, bun mbuo cing-nzengc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mbuo nyei hnyouv cing-nzengc, mbuo zoux cuotv nyei jauv ziouc cing-nzengc. Mbuo hnamv cuotv zoux nyei jauv yaac cing-nzengc hnangv Ziouv Yesu nor oc. Weic naaiv mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv. Meih za'gengh hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Meih nyei kuv fienx za'gengh zien haic. Meih njaaux nyei waac za'gengh longx haic nyei. Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh hnamv nyei jauv yaac leih maiv go Faa^li^si caux njaaux leiz nyei fin-saeng, maiv haih bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac nzengc, maiv haih ei jienv Ging-Sou nyei waac bieqc hnyouv. Maaih ziex nyungc baamh mienh hnamv nyei jauv maiv gunv funx daaih longx aqv, mv baac yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien mv longx. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh, weic zuqc yie mbuo baamh mienh nyei hnyouv hnamv cuotv nyei jauv, se gorngv maiv maaih Ziouv Yesu dorh maah, maiv maaih Singx Lingh yiem yie mbuo nyei hnyouv nor, yie mbuo baamh mienh hnamv nyei jauv se maiv haih doix Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh. Maaih ziex nyungc mbuo mienh nyei leiz, maaih ziex nyungc dongh yie mbuo maiv hiuv duqv gorngv horpc fai maiv horpc. Mv baac tov Singx Lingh ganh oix njaaux yie mbuo mouz laanh mienh yiem yie mbuo nza'hmien buonc, yie mbuo ndaangc, yie mbuo deic-bung, yiem mbuo buangh nyei ziangh hoc, bun yie mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc dongh yie mbuo horpc zuqc ei jienv zoux, haaix nyungc dongh yie mbuo horpc zuqc guangc. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo oc. Yie mbuo laengz zingh meih. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ziangh hoc se nzengc mbuo naaiv oc. Ih hnoi tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo mouz laanh mienh oc. Mbuo aengx haih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih duqv nyei oc, bun mbuo tong fienx daaih jiu tong caux mbuo Iu-Mienh dienx taaih oc. Longc nzengc hnyouv ceng Ziouv, dongh benx Tin-Hungh, weic zuqc Ziouv fungx ndoqc Dorn daaih njoux yie. Ziouv nyei zingh en caux hnamv Ziouv maaih bun yie. Yie duqv zipv bieqc, yie gengh maaih baengh orn. O Tin-Hungh, Njoux Ziouv daaih tengx guangc zuiz. Yie gengh maiv puix, maiv horpc duqv zipv zingh en. Yie gengh hnyouv waaic, yie maaih zuiz yiem yie maengc. Njoux Ziouv yaac laengz gorngv yie benx fu'jueiv. O Tin-Hungh, Ziouv gengh benx njang-laangc, ziux jienv njang bun yie buatc jauv yangh. maiv gamh nziex, maiv zuqc diev bun mienh hoic. Tov lomh nzoih ngongh daaih ceng Tin-Hungh. Longc nzengc hnyouv ceng Ziouv duqv zipv njang-laangc, weic maaih Ziouv hnangv yietc liuz caux yie dongh yiem. Yie hiuv zien gorngv maaih hnoi duqv caux Ziouv yiem. Yie oix tov nyiemv gorngv Ziouv benx Tin-Hungh. O Tin-Hungh, Ziouv gengh benx njang-laangc, ziux jienv njang bun yie buatc jauv yangh. Maiv gamh nziex, maiv zuqc diev bun mienh hoic. Tov lomh nzoih ngongh daaih ceng Tin-Hungh. Longc nzengc hnyouv ceng Ziouv duqv zipv njang-laangc, weic maaih Ziouv hnangv yietc liuz caux yie dongh yiem. Yie hiuv zien gorngv maaih hnoi duqv caux Ziouv yiem. Yie oix tov nyiemv gorngv Ziouv benx Tin-Hungh. Yie hiuv zien gorngv maaih hnoi duqv caux Ziouv yiem. Yie oix tov nyiemv gorngv Ziouv benx Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, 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 haa^le^lu^yaa. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000. P.O. Box 27, Amphur Muang, Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.